Tutan tuzan tucaan tiang Pathian nih damnak a kan pek le hmasa bik ah Pathian cungah kan i lawm. Cucun ka hin kanmah Lungmali ministry min te zong in nan kut kan in tlaih hna ti kha hmasa bik ka van chim ka duh. Cucun ka pa zong Pathian nih damnak a pek. Cu lawng si loin amah hrimhrim nih Bible cawnnak ah caan a kan pekmi cungah ka hin ka pa cung zong lawmhnak bia chim ṭhan kha ka van duh. Ka pa cung zong kan i lawm le vei ah zeidang tam chim loin nizan ah kan chim cang bang in tuten i Bible cawnnak kan tuahmi hi kan miphun ningpi nih theih awk a herh ko tiah kan ruah caah rak tuahmi a si. Cucun ka pa zong nih a kan cohlan caah ka pa cung zong kan i lawm le cun ngaitu vialte hna zong nih share te khan rak kan bawm ding kan in sawm hna. A ruang cu hi bantuk Bible cawnnak hi kan miphun ningpi kan herhmi si caah ti zong kha van chim ka dur ka hin kan hramthoknak te ah khan keimah nih Bible ka van rel lai i mah khan kan ka pa nih ka hramthoknak thla kan campiak lai ka khan cawnnak ah kan lupi ṭhan te ko lai ti kha van chim ka duh le tu tuzan hi Exodus dal 33 in kan kal lai i keimah nih ka van rel lai. Bawipa nih Moses cu a thawh i Fater pa vialte cu keimah sinah nan ka pekchanh hna lai. Israel mi fater paohpaoh cu minung an si ah, saram an si ah, keimah ta an si, a ti. Kan ka pa nih thla kan campiaknak caan si lai. Thla ka cam lai. Hallelujah, a thianghlim na kan daw bik tu Jehovah kan Pa. Tuzing zongah a thar in zum hmang in rili ral i ummi na fale hna he na bia hawikomhnak nei ṭhan ding i caan ṭha kan hmuh caah hin kan i lawm taktak. Hi zum hmang in na bia a ngaitu vialte cungah na bia thluachuahnak tlung seh law na bia an theihnak thawngin na bia ah hrambunh i i nunpi an thiam khawh nakhnga nangmah nih cawnpiak law lamhruai ko hna. Kei na sal santlai lo zong na bia sining tein na mi le hna sinah phuang kho dingin ka bawm ṭhan. Sunparnak tu nangmah ta si ko seh. Jesuh min in thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Amen. Kha tuzing ah tuzing ka timi nan nih cu zan a si i kanmah lei hoi in chim lo khawh a si lo i kannih cu Asia ah zing a si i nannih nitlak ram ah zan a si. Zing ka ti tikah kanmah lei hoi in ka chim ti kha nan ka thei piak lai i a thar in caan ṭha kan an hmuh i lawmh awk ngaingai si. Tutan ah hin Exodus tiah kan rak theihmi a sullam chuahlannak timi cauk kan zoh lengmang i nizan ah khan Egypt ram i an chuah lai zan i thil a cangmi a min ah Lanhtak Tho Mizo holh eh sorry tho ti hi Lai holh dik tak si. Kawl holh kan i hlan ahcun Lanhtak puai timi kong kha kan ngai i khakha thil biapi tak a si. Egypt ram an chuah lai zan ah thil a cangmi a si ti kha philh hlah usih law kha Lanhtak Tho ah khan zeidah an tuah Pathian nih zeidah tuah a fial hna tiah cun tuu siloah meheh an thah lai i a thisen kha an umnak a simi innka ba le a cungah an neh lai. Zeiruangah tiah cun thihnak kha a ra lai i kha thihnak aa kengtu vancungmi kha Izipt ram an ṭol lai i thisen an hmuh lomi inn paoh ah an lut lai i an fater an thah lai. Thisen an hmuhmi inn paoh kha an lanhtak lai. Khakha lanhtak timi taktak cu si. a sullam zong ṭha tein kan theih kha a herh taktak i Biakam Thar Baibal kuat khat Korin dal nga caang sarih ah nizan kha kan rel cang kha. Kannih biakam thar i kan lanhtak tho ah thahmi cu Pathian Tufa Jesuh Khrih a si ti kha Baibal nih a kan chim i cu ruangah biakam hlun i lanhtak tho caah an thahmi tufa nih a hmelchunhmi a langhtermi cu vailamtahnak thing cungah an thahmi Pathian Fapa, Pathian Tufa thisen a si. Ti kha kan cawnmi si a ṭha. Kha thil kha fel tein nan hngalh ahcun khamhnak kong hngalhnak ah hin a biapi taktak a si. Khamhnak timi ah a hram taktak cu thisen a si. Zeicahtiah Izipt ram i Israel mi hna fater thihnak hi an luat i an lanhtakmi cu innkaba le cungah tu thisen an hmuhmi lawng lawng a si. Cu bantukin zungzal thihnak hell mei i kan luatnak hi vailamtahnak cungah Pathian tufa Jesuh Khrih thisen a luangmi kha kan thinlung innkaba ah kan neh. Cu sullam cu keimah misual caah a si tiah kan thinlung nih a cohlan lawng lawngah khamhnak kan hmu i zungzal thihnak hell mei chungin lanhtakmi a luatmi kan si ti kha kan cawng i cu ruah caan karlak ah kan tenhmi hna kha kha biatak kha an hngalh lo ruangah tu lio ah hin kan Laitlang ah Sabbath ultu hna nih biakam hlun lanhtak tho hna kha an hmang i khakha a poi taktakmi Pathian biatak in lam a tlaumi an si kha kan hngalhpi zong a herh taktak timi kha kan hmu i tucun tuzan ah hin an van rel bantuk an dal hlei thum ah kan hmuhmi cu kha thil ruangah Pathian nih a miphun Israel mi caah ai hammi cu zeidah si tiah minung zong fater vialte kha keimah ta si lai tiah Pathian a ti. Kha kha nan ka pek lai tiah Pathian nih ai hauh cang. Zeiruangah Egypt fater vialte a thah caah kha kha philh lonak caah nan hrinmi fater Cun minung lawng si loin saṭil nih an hrinmi fater vialte zong ka ta si hna seh timi kha dal 13 ah khan kan van hmuhmi a si. Cucu fater nawlbia tiin caang 11 in caang 16 ah khan kan van hmuhmi si. Cun hi dal 13 caang 17 in 22 tiang ah khan kan hmuhmi cu zeidah a si tiah cun Egypt ram an van chuahtak tikah khan Egypt ram le Egypt ram le Kanaan ram karlak i lamthlurpi ah khan an kal ngam ti lo ti kha kan hmuh i kha lamthlurpi kha zul ti loin rili sen lei ah tu ah khan an kalnak kong kha Baibal nih fel tein a kan cawnpiak. Hihi atu lio i Malaysia ah CCF nubu le mino hmang i kan cawn cuahmahmi zong a si i kha rili sen lei an panhmi nih khan Pathian nih tinhmi a rak nei i cucu rili sen ah khan Pathian nih a ṭhawnnak langhter i a mi le kha Faro ralkap asilo Egypt ralkap chung i khamh a rak timh ruangah a si i cu ruangah cun Egypt le Canaan ram karlak i lam thlurpi ah kal loin lam dang in phun dang in rili sen lei ah an kalnak kong kha fel tein kan van hmuh. Cun caang 20 le caang 1 le caang 20 le caang 2 kha ka van rel ta lai i rak ngai hmanh u. Chun zan hlan in an kal khawh nakhnga chun ah minmei tung le zan ah ceutu dingah meitung mei alh tung in Jehovah cu an hmai ah a kal. Chun ah minmei tung le zan ah mei alh tung cu mi zapi sinin a lakpiak bal hna lo. Kha kha mibu a tlawm bik ah tinghra renglo a simi mibu hna kha ruahnak in an kal lo. Hruaitu an nei. An hruaitu cu mithmuh khawh ah Moses cu chim hau lo. Asinain Moses tiangin mibu he Moses he hruaitu an nei i an hruaitu cu zan ah mei alh tung, chun ah minmei nai dem. Khakha an cungah a kal peng i khani khan zeitik hmanh ah a kal tak bal hna lo. Mah khakha Thiang Thlarau hmuhsaknak a si i atu caan ah zumtu hna hi Thiang Thlarau nih lam a kan hruainak hmuhsaknak caah a si ti zong kha fel le fiang tein kan theih peng hi a herh ngaingaimi a si. Paul nih Rom cakuat a ṭialmi ah Pathian thlarau in a hruaimi vialte cu Pathian fa an si a timi kha hika zongah hin chun ah naidem le zan ah minmei ceu nih a hruaimi vialte cu Pathian miphun, Pathian fa an si. Khakha a tahchunhmi hna kha kan theih peng kha biapi ngaingaimi si. Cuticun caang hlei dal 14nak kan phak tikah hin zeidah kan hmu tiah cun dal 14 ah hin khuaruahhar Pathian lenhngannak rili sen i a langhnak kha kan hun hmuh cang. Mah hihi kum 50 renglo deuh khamhnak thawngṭha bia ka cawnpiaknak paoh ah a ram hmanthlak he ka langhter tawnmi a si. Zeicahtiah Izipt ram ah Pathian miphun Judah mi sal ah an tannak, Judah mi asilole Israel mi sal ah an tannak nih hin a tahchunhmi cu Pathian nih amah kut bakin a ser i a nunnak a cheuhmi minung a sertu a si lomi Satan kut tangah sal i kan tannak kha a tahchunhmi si. Hi fel te kan theih a herh taktak. Ka van nolh lai mu. Pathian miphun Israel mi kha an ram a si lomi Egypt ram ah Pharaoh kut tangah sal ah an tang. Cu bantukin Jentail minung vialte zong a kan sertu a si lomi Satan kut tangah sualnak sal ah kan tang ve. Mah kha a hmuhsakmi si. Cucaah sualnak sal ah a tang lomi hi vawlei cungah minung pakhat hmanh an um lo. Minung a simi paoh hi sualnak sal ah kan tang dih. Kan sualnak tu cu ai lo lo. Kan tuahmi sualnak zong ai lo lo, kan tuah lomi sualnak zong ai lo lo. Asinain kan i lawh dihnak pakhat a um. Mah cu cu zei? Sual in pawimi, sual in hrinmi kan sinak a si. Minung a simi paohpaoh hi sual in pawi i sual in hrinmi kan si. Cucu Baibal cawnpiaknak a si. Mahaka kan pom a herh taktakmi si. Cuticun minung cu sual in pawi i sual in hrin kan si. Kan hung ṭhang lengmang i a caan a zat tikah sualnak kan tuah colh. Sualnak kan tuah ruangah misual ah kan i cang a si lo. Misual kan si ruang tu ah sualnak kan tuah. Tahchunhnak pakhat te ka van chim lai i chizawh nih zu a sehmi khi chizawh a si ruangah zu a sehmi a si. Zu a seh ruangah chizawh ah ai cang a si lo. Kha. Zu seh cu sualnak tuah khi va si hnga. Sualnak kan tuah ruangah misual ah kan i cang a si lo. Chizawh nih zu a seh ruangah chizawh ai cang a si lo. Chizawh a si ruang tu ah zu a seh, zu seh cu rian si. Cu bantukin ṭhatlonak kan tuah ruangah misual ah kan i cang a si lo. Misual kan si ruang tu ah ṭhatlonak a phunphun, sualnak a phunphun kan tuahmi a si. Cu ruang cun hi Egypt saltannak timi hi Pathian nih a sawsawh in thil a tuahmi si lo. A tahchunhmi zong kha fel tein kan theih hi a herh taktakmi si. Le cuticun Egypt sal sinak in luat an i thawk i Egypt ram cu an chuahtak i Rili Sen lei an kal. Hihi Rili Sen le Egypt ram karlak ah hin zan hnih an riak i a ni in ni thum si. Mah zong nih a tahchunhmi cu Jesuh kha thlan chungah zan hnih a ni in ni thum a ni thumnak a tho ṭhan. Mah kha zong kha a tahchunhmi ṭha tein kan theih. Rili Sen timi cu zeidah si ti ahcun Jesuh Khrih vailamtahnak hi a luangmi thisen tahchunhnak bak kha rak si ṭhan. Khakha kan theih zungzal a herh taktakmi Pathian nih sullam ngei lo in thil pakhat hmanh a tuah lo. Ka van nawl ṭhan hmanh lai. Egypt ram le Canaan ram karlak ah rili sen a um bal lo. Lamthlurpi ah rili sen a um bal lo. Asinain zei ruangah rili sen an phak? Kan ti ahcun lam a si lomi in an kal caah a si. Zei ruangah rili sen ah khan Pathian nih khuaruahhar Pathian a sinak langhter duh caah a si. Cu bantukin vailamtahnak hi a sining taktak ah misual thahnak a si. Cu misual thahnak a simi vailamtahnak Jesuh an tahnak zong hi Pathian nih khuaruahhar a lianhngannak a thil ti khawhnak kha langhter a timhmi caah a si. Ti zong kan theih chih a herh taktakmi a si. Le cuticun an kal i kan hmuhmi cu caang hranak in ka van rel lai i ṭha tein rak ngai hmanh mu caang hra dal 14 caang hranak. Faro nih a hun naih cuahmah hna lio ah Israel tefa hna nih an hun cuan i zohhmanh Izipt mi hna nih an nu in an dum hna. Cuticun an ṭih tuk hringhran i Jehovah sinah Israel tefa kha an au. Cuticun Moses sinah Izipt ram ah khan thlan a um lo ruangah maw ramlak i thi dingin na kan kalpi? Zei ruangah dah hi bantuk tuah awk men ah Izipt ram in na kan chuahpi? Izipt ram ah khan Izipt mi kha rian ko usih tiah na sinah kan in chim lo maw? Zeitintiah ramlak i thihnak cha cun Izipt mi renh kha a ṭha deuh lai, tiah an ti. Izipt ram in an chuah hnu ah khan dawitu an nei. An hnunglei bak in an van dawi cang hna. Cucu Faro le a ralkap hna nih an van dawi i Rili Sen an kam ah an phak hna. Khakha Israel mi hna nih an van zoh tikah an ṭih tuk lai. Cu ruangah cun Moses an hruaitu sinah an chimmi cu thlan timi si thlan. Cu sullam cu pakhat hmanh kan nung lai lo. Hi Egypt ralkap nih an kan thah dih ko lai. Cucaah Egypt ram ah cun sal kan si bu ah kan thi tikah thlan kan nei. Atu ah cun pakhat hmanh thlan kan nei lai lo hi na hngal maw? an ti an hruaitu an mawhchiat. Khani khan zeidah langhter? Egypt ralkap nih a tahchunhmi cu sualnak a phun phun kan tuahmi hi si. Sualnak kan tuahmi nih misual kha a kan dawi. Cuticun sualnak nih misual cu thah a timh cang. Egypt ralkap nih Pathian miphun Israel kha an dawi hna i thah an timh. Cu bantuk bakin sualnak nih a kan dawi thah a kan timh ve. Kan thlarau kha thah a kan timh cang. Sual man thinak si timi Bible cu a hung fiang. Asinain Moses nih mi zapi sinah bia chimmi hi caang 13 in caang 14 nak ah kan hmuh i mah hi chinchiah awk a tlak taktakmi Bible si. Ka van rel colh lai. Moses nih mi zapi sinah ṭih hlah u, dai tein dir u law Jehovah khamhnak nihin ah nan ca i a tuah laimi kha zoh u. Zeitintiah nihin i nan hmuhmi Izipt mi hna hi zungzal in nan hmu ṭhan ti hna lai lo. Jehovah nih a dohpiak hna an dohpiak hna lai i nannih cu dai tein nan um lai tiah a ti. Cang 14nak te kha Lai Bible thiang man rel ta si zaangfahnak te. Bawipa nih nan ral cu an dohpiak hna lai, nannih cu zeihmanh nan tuah a herh lai lo, a ti. Ah, Lai Bible thiang nih cun zeihmanh nan tuah a herh lai lo. Nannih cu zeihmanh nan tuah a herh lai lo. Khamhnak timi hi mu Laimi nih kan fian lo caah khamhnak hi kan fian lo ruangah kan theology pakhat cu khamhnak kong ah Laimi theology pakhat cu sualnak kan tuah tikah kan khamhnak a tlau. Ṭhatnak kan tuah tikah kan khamhnak a tlau lo timi hi a sining taktak te ahcun khamhnak kong i kan theology a hmaan lo ca si aa palh caah. Cucaah hika tuzing kan relmi hi mu khamhnak kong ah lam a kan hmuhsaktu ṭha bik a si. Moses nih a chimmi hi pakhatnak ah ṭih hlah u, pahnihnak ah dai tein um ko u, cawlcang hlah u, ṭih hlah u a timi hi zeidah si an ṭih lo dingmi cu an ral kha anmah thattu ding a si ko na an ṭih ṭih hlah u ti Moses. An ṭih sual ahcun an ral kha an ṭih sual ahcun an zam lai i an thi dih ko lai. Zeicah an hmai ah rili sen thihnak a um. An hnu zongah thihnak a simi Egypt ralkap an um. A zammi paoh an thi lai. A cawlmi paoh an thi hmasa lai. Cucaah Moses nih ahohmanh cawl hlah u, caang hlah u, dai tein um ṭih ṭih hlah u. Zeicah a pahnihnak a chimmi cu Jehovah khamhnak nihin ah nan ca i a tuah laimi kha zoh u kha. Khamhnak hi Jehovah nih a tuahmi si. Kan thlarau khamhnak hi Pathian nih a tuahmi si. Kanmah nih kan tuahmi si lo. Khakha Laimi nih kan hngalh lo caah khamhnak hmu ding in kan i zuam. Khamhnak hmu ding in thil ṭha hna tuah kan i zuam. Kha. Cuti si khamhnak hi kanmah nih kan tuah tinak si. Kha kan theology khamhnak kong ah ai palh tak tak mi si. Fel tein hngal u. Hi hi Bible cawnnak ṭha tein a ngaitu hna ṭha tein ruat hmanh u. Khamhnak cu Jehovah Pathian nih a tuahmi a si. Minung nih a tuah lo. Minung nih a ruat lo, minung nih a chim lo, minung nih a tuah lo. Khamhnak cu Pathian nih a ruah, Pathian nih a chim, Pathian nih a tuah. Minung kan tuahmi samzai ngawh hmanh ai tel ve. Cucaah hika Moses nih nihin ah Jehovah Pathian nih nan ca a tuah laimi khamhnak hi zoh ko u a ti. Cu a tuah laimi khamhnak cu zei timi kha van fianter ai. A pathumnak ah zeidah fianter? Nihin ah nan hmuhmi Egypt ralkap hna hi zeitik hmanh ah nan hmu ṭhan ti hna lai lo. Ah, van ruat hmanh u. Anmah thattu ding an ra cuahmah i mah khakha an hmuh ko hna i kha bak kha dahawh Moses nih Nihin ah kan mah le a kan naih cuahmah tu a kan that tu an si lai te nan ruahmi Egypt ralkap hna hi zeitik hmanh ah nan hmu ṭhan ti hna lai lo. Mah hi bia hna hi mu bia sawh sawh a si lo dah kaw. Thil si kho bak lomi a lo ngaingai cu. Minung tahnak ah cun thil si kho bak lomi ah a lang. Zeicah? Annih Egypt ralkap hna cu mu ralkap an si. Annih Israel mi hna cu mu nu he nau he tar he no he an si. Cucaah ahodah thi lai kan ti ahcun Israel mi te. Asinain Moses nih zeiti nihin ah nanmah thattu dingah nan ruah nan hmuhmi Egypt ralkap hna khi zeitik hmanh ah nan hmu ti lai lo. A chimmi cu khuaruahhar. A sullam zei? Kan thlarau a thattu ding, a kan dawi cuahmahtu, kanmah bak nih kan tuahmi, kan ruahmi sualnak hna hi zeitik hmanh ah kan hmuh khawh ṭhan khawh, kan hmuh ṭhan ti lonak ding lam pakhat a um. Cucu si. Kan thlarau a thattu ding kan sualnak hna khi zungzal i kan hmuh ṭhan ti lonak ding lam pakhat a rak um tinak si. Le cucun a donghnak bik ah Moses nih a chimmi cu nan ral cu Bawipa nih a doh lai. Nannih cu zeihmanh nan tuah hau lai lo. Kha. An ral cu hau Egypt ralkap. Khi nanmah doh ding si lo. Pathian nih an dohpiak hna lai. Cucaah mu kan sualnak hi kanmah doh ding a si lo. Ti te tu zing ah nan thei maw? Kanmah doh ding a si lo. Kan doh zongah kan tei lo. Sualnak hi minung nih a tei bal lo. Zeicah misual pei si cu? Misual nih sualnak zeitindah a tei lai? Israel mi nih zeitindah Egypt ralkap an tei lai? A lam a um lo. Cucaah cun kan sualnak kanmah in doh kan timi, kanmah tein thian kan timi, kanmah tein ṭhat kan timhmi hi zei he dah law? Israel mi nunau le ngakchia le tar nih khan Egypt ralkap kha tei i tim hna sehlaw, doh i tim hna sehlaw, cu he aa lo. Kan sualnak hi kanmah nih kan doh kho lo, kanmah nih kan tei kho lo. Cucaah Moses nih Jehovah Pathian nih an dohpiak hna lai. Nannih cu zeihmanh nan tuah hau lai lo. A van ti dih bak khan zeidah kan hmu? Kha Bible kan hmuh cang bantukin Pathian nih Moses cu na kut a ummi ṭhiangṭhunh kha rili cungah thlir a van ti. Rili cungah ṭhiangṭhunh a van thlir tikah Pathian nih nichuahlei thli kha a van fial ciammam i an hmai i rili senpi cu a chem i a van cah tikah rili sen kha leiro bak ah ai cang. Ti kha orhlei le kehlei ah vampang, Bible nih vampang ah ai cang a ti kha. Vawleicung vampang vialte lakah a nem cemmi vampang cu ti vampang si. Kha kha ruat hmanh u. Vampang bak ai cang a ti. Cuticun i rili sen a van i ṭhen i leiro ah ai can i khat le khat le vampang a can lio ah Pathian miphun Israel mi vialte cu kha rili sen laifang i vawlei ro ah ke in an kal i ral khat lei ah an chuak dih cang. Varal an chuak dih cang. Cuticun an hnu i a dawitu Izipt ralkap kha kha rili sen chung vawlei ro ah khan an lut ve, tiah Baibal an chim. Asinain khatlei kam i an chuah hlan bak ah Pathian cu a tlai bal lo i Pathian cu a caan hmaan te ah a hmaanmi thil a tuah tawn. A tlai lo. A tuan tuk fawn lo. A caan hmaan te ah a hmaanmi thil a tuahtu cu Pathian a si zungzal i Pathian nih Moses sinah rili cungah khan na, na kut kha thlir ṭhan a ti ṭhiangṭhun a thlir ṭhan. Rili sen Khatlei le khatlei a ke le or ah vampang bantuk a simi kha chikkhat te a van i ton ṭhan tikah nan mitthlam in van cuan van. Cu nih cun zei rian dah a ṭuan? Rili sen vampang ai tongmi nih zei rian dah a ṭuan? Israel mi a khamh ti lawng kha si lo. Israel mi a luatter ti lawng a si lo. Zeidah a ṭuan? A ṭuanmi cu mu Israel mi vialte a thattu ding Egypt ralkap kha a thah dih hna. Cucu pei khamhnak si cu. Israel an luat ti lawng a si hrim hrim lo hi mu. Sie varal ah an luat cang. Asinain zeidah si ṭhan? Anmah thattu ding a simi Egypt ralkap tu kha rili sen hmangin thah dih an si. Cu khamhnak cu zeitluk in dah a fian? Cu nih cun zeidah a hmuhsak? Zeidah tahchun? Vailamtahnak hi Jesuh Khrih thisen a luangmi nih hin kan thlarau a luatter ti lawng a si lo. Kan thlarau kha thihnak in a luat ti lawng a si lo. Zeidah simi um rih? Cu Jesuh thisen nih cun kan thlarau a thattu ding a simi kan sualnak vialte kha a kan thahpiak. Jesuh thisen nih hin kan thlarau a thattu ding kan sualnak tu a kan thahpiak. Mah hi fel le fiang tein kan theih ahcun mu zeitluk in dah lawmh awk si. Kuatkhatnak Peter kha van zoh ta usih law kuatkhatnak Peter dal khat caang riat le caang kua kha van zoh ta hmanh usih. Kha van rel ta law zaangfahnak ten Lai Bible thiang kha. Kuat khat Peter dal khat caang riat in caang kua. Jesuh cu nan hmu na loin nan dawt. Cun nan hmu ṭhiamṭhiam lo nain amah cu nan zumh. Cucaah nan zumhnak nih aa tinhmi nan thlarau khamhnak cu nan hmuh caah holh in chim khawh lomi lawmhnak a nganmi le a sunglawimi lawmhnak kha nan ngei. Ah, a fian khawh ning, a fian khawh ning. Jesuh cu nan hmu na loin nan dawt. Cun nan hmu ṭhiamṭhiam lo nan amah cu nan zum. Cucaah nan zumhnak nih aa tinhmi nan thlarau khamhnak kha nan hmuh caah ti si hi mu. Thlarau khamhnak hi mu kan nun chung bak ah hmuh ding si cu. Atu kan nun chung ah hmuh ding i hngalh ding si cu. Kan pale Laimi a kan hruaitu hmasa hna nih an rak palhmi cu nun chungah kham hngalh khawh si lo an ti. Thi hnu lawng ah hngalh an rak i timhmi kha hlennak a si, Satan hlennak si. Bible cawnpiaknak si lo. Cucaah Laitlang ah hin kum 50 reng lo thawngṭha ka chimmi cu zei? Atu bak in khamh na si ka naa hngalh lai. Zeicah? Rili sen i Israel mi hna varal a kaimi hna nih khan Egypt ralkap kut in kham kan si ti an i hngal hnga maw? Mihrut a si lomi nih an i hngal dih. Ngakchia zong nih an i hngal, tar zong nih an i hngal, no zong nih an i hngal, nungak tlangval an i hngal dih. Egypt ralkap kut in kan luat ti ai hngal lomi an um lo. Cu bantukin vailamtahnak i Jesuh thisen a luangmi hi misual nih a theih i a zumh ahcun ka thlarau i khamh a si cang ti kha za ah za bakin 100% bakin ai hngal. Cu ruangah cu hngalhnak nih zeidah chuahpi? Atu an relmi kha zeitluk dah ṭha. Nan zumhnak nih aa tinhmi nan thlarau khamhnak nan hmuh caah pakhatnak holh in chim khawh lomi lawmhnak, pahnihnak a nganmi lawmhnak le a pathumnak a sunglawimi lawmhnak nan ngei. Zumtu nih kan ngeimi lawmhnak hi maw holh in chim khawh lomi lawmhnak si. A nganmi lawmhnak le sunglawimi lawmhnak si. Cu lawmhnak cu zei zei ruang ah kan hmuhmi? Kan thlarau khamhnak kan hmuh caah si. Vawleicung thil ruang ah si lo. Sui le ngun kan hmuh ruang le inn ṭha lo ṭha kan ngeih ruang a si lo. Motor ṭha ṭha kan neihmi ruang zong a si lo. Ram thumnak ah America kan um ruang zong a si lo. Kan i lawmhnak cu zei? Kan thlarau khamhnak kan hmuh caah holh in chim khawh lomi lawmhnak nei. Cu ruangah dah ka um u? Tuzing i kan cawn cuahmahmi hi rili sen i khamhnak an hmuh lio ah hin dal 15 kan van phak tikah zeidah kan hmuh kha? An laam timi kan hmuh kha te. Bible caah mu laam timi a voi khatnak bak a ratnak si hi. Van rel ta seh kha zaangfahnak in. Dal 15 caang 20 nak kha van rel seh law ṭha te ngai hmanh u. Laam timi um ko lai. Profet nu Miriam Aaron far nih khan khuang aa lak i nu vialte nih khan a hnu in an zulh i khuang tum pah cun an laam. Kha. Bible a laam a voi khatnak kan hmu mi si. Zei ruangah dah an laam timi hi biahal a hau maw? Rili sen kam zei ruangah dah an laam? An i lawm tuk ca si. Holh in chim khawh lomi lawmhnak an neih ca si. Ai lawmmi cu an laam ko lo ah zei. Cucaah Laimi Khrihfa hi thlarau lei ah kan va hruh khawh ning cu lam a pom lomi hna atu hi an um rih cu. Laitlang zong lam a pom lomi Khrihfabu khuate lei an tam tuk rih cu. Kan nih Khrihfabu cu lam kan pom lo, kan lam lo ti hna an chim rih cu. Thlarau lei mit a dei lo ning, thlarau lei zeitluk in dah kan mit hi a cawt i thlarau lei ah zeitluk in dah kan hruh timi a langhnak men si. Zeicah? Lam hi maw pom le pom lo si lo. Ai lawmmi cu lam hi an pom lo zongah an lam ko lai. Zeitluk in na pom zongah lam na pom zongah naa lawm lo ahcun na lam kho hlei lai lo. Rili sen kam i a lam mi kha an pom ruang an lam. Meeting an tuah i lam kan pom ngam a pom lo ti an ceih i an pom ruang an lam. Si lo. Meeting zong an tuah man lo. Lam kan pom lem pom lo ti an ceih man lo. Zian lam kun an lamnak a chan cu a sunglawimi khamhnak an hmu. Rili sen khat le ral an um lio ah khan Moses sinah zeidah an rak chim kha philh hlah u mu. Egypt ram ah thlan a um lo ruangah maw mah hika these ram ah thi ding na kan hruai an ti kha. Pakhat hmanh kan nung lai timi an i ruat lo i thlan lawng an ruah cang kha. Asinain zohhmanh atu cu rili khat tale ral ah an kai i zeidah an fian? Ka nung ti an fiang. Thinak in ka luat ti an i fiang. Cu lawng a si lo. Zeidah an fian rih? Anmah thattu ding a simi Egypt ralkap tu kha rili sen nih a thah dih hna kha kha an min nih a hmuh cu. Cucaah ahodah ai lawm lai lo? Ahodah lam lai lo? An i lawmh awk a si, an laam awk zong si. Khakha ai lawm i aa laammi hna thlauh cu mihrut an si lai. Zeicah? Khat tluk i khat le ral i kan thi dih lai ti lio i atu ral khat lei ah pakhat hmanh thi lo i tar he no he ngakchia an luat dihmi an van hmuh tikah an i lawm i an lammi cu lam phu bak si. A lam lomi zong nih a lammi kha zeitik hmanh a zomhtaih ding a si ti lo. Cucaah nihin ni a lam lomi hna nih hin mu a lammi hna zomhtaih ding si lo. Kai khi cu lam ka pom lo ti hna hi hruh bia si. Lam hi pom le pom lo um bal lo. Bible ah ai lawm mi an lam si ko. Hi biatak hi Laimi nih kan hngalh lo caah thlarau lei ah kan mit a cawi. Thlarau le kan mit a de lo caah si. Cucaah tuzing kan cawnmi hi mu. Mah hi Exodus dal 14 ah thil a cangmi hi a sunglawi taktakmi zeitik hmanh ah philh ti lo dingmi thil a si caah caan kan van lak deuh rih zong a poi bak lo. Hi Exodus dal 14 i thil a cangmi 15 a cangmi hi mu fel tein kan hngalh ahcun vailamtahnak thing cungah a thisen a luangmi Jesuh Khrih khamhnak hi fel tein kan hngalh ko lai. A tahchunhmi hi a fiang tuk, a ṭha tuk i hngalh lo awk a ṭha ti lo. Cucu zei? Rili sen nih khan a thi dingmi a luatter lawng a si lo, a nung dingmi a thihter dih hna. Khan in ruat hmanh mu, ka van nolh lai mu. Rili sen ah Pathian khamhnak nih cun a thi lai tiah an ruahmi kha a nunter dih hna i a nung lai tiah an ai ruatmi kha a thihter dih hna. Thil pahnih si. Rili sen khamhnak in thil pahnih si. A thi dingmi thi loin a nung. Pakhatnak. A pahnihnak cu zei? A nung ding tiah ai ruatmi Egypt ralkap tu an thi dih. Khakha pe fial le fiang tein theih ding si si cu. Cu bantukin Khrih vailamtahnak zongah hin a thi ding a simi kan thlarau a luat i kan thlarau khamnak a hmu i kan thlarau a thattu ding a nung ding ti an ruahmi kan sualnak tu kha Jesuh thisen nih a kan thahpiak dih. Nan piang maw? Hi khamnak hi nan piang taktak maw? Nan fiang taktak maw? Cucaah dah kaw Egypt ram in Kanaan ram karlak ah lamthlurpi ah rili sen a um bal hrimhrim lo. Jakob fale Egypt ram ah purphur an kal lio ah khan rili sen tan le tan lo um lo. Rili sen zong a um lo. Egypt le Kanaan ram karlak cu aw tlangcar a si ko, tlangcar kalnak si. Tlang, tlang lam an kal. Rili sen um bal lo. A si kun a zei ruang ah dah atu hi Egypt ram in an chuak i rili sen an kal. Pathian nih tuah a tinhmi a um ca a si. Cucu zei a tuah a tuahmi kan hmuh cang kha. Kha rili sen ah khan a thi ding tiah an ruahmi vialte thi loin luatter kha Pathian nih a timh i a nung ding tiah ai ruatmi vialte Egypt ralkap tu kha Pathian nih thah dih, thihter dih a rak tim. Cu ruangah pe rili sen le a kalter cu. Cu bantukin Khrih vailamtahnak ah hin sualnak nih a thah ding a simi kan thlarau zungzal caah a luat i kan thlarau a thattu ding a simi sualnak tu kha Khrih vailamtahnak thisen nih a thah dih. Kan sualnak tu kha a thah. Cucu aho sualnak? Zumtu sualnak a si. Tutan ah hin na zum maw? Jesuh Khrih vailamtahnak thisen a luangmi hi keimah sual thiannak si ti na zum maw? Na zum ahcun mu na thlarau kha zungzal ca in a luat lai i na thlarau a thattu ding na sualnak tu kha Jesuh Khrih thisen in thah a si ve lai. Zeitluk in dah a sunlawi i zeitluk in dah a fian. Cucaah kha khamhnak kha an i fian tikah Rili Sen kam ah khuang an i lak i an tum i an laam. Pathian kha an thangṭhat. A khamhtu hna Pathian kha an thangṭhat. Cucaah cun mu biak timi le thangṭhat timi hna hi a sullam a biafang hna hi mu tlaih i zuam u. Laitlang ah zarhpi zing pumhnak ah chairman tampi nih biafang umtuning an hngal lo i biak le thangṭhat zong an thleidang kho lomi an tam tuk rih hi. Nan i pumhnak zong ah khan mu ṭha tein rak ngai hmanh u. Chairman tampi nih biak le thangṭhat hi an hngal lo, an thleidang lo. Cucu fel tein tu zing an thleidan thiam i tim mu. Zei ruangah dah Pathian khi kan biak? Biak timi B, B in ai thawkmi B E A K biak timi hi Mirang nih worship an timi biak hi zei ruangah dah Pathian kan biak? Kan biaknak a chan cu mu sertu a si caah a si. Cucaah pin vei Salm ah zeidah ṭial kha? Rau a kan sertu kha bio si. Sermi minung nih a sertu Pathian cu a biak lai. Biak kha kan rian a si. Kan ṭuanvo bak si. Cucaah zeiruang dah Pathian kan biak? A kan sertu a si caah a si. Cucu biaphuan, biathlam timi dal li ah fiang tein nan hmuh lai. Zeiruang ah dah kan zoh manh lai lo mu? Zeiruang ah dah kan biak timi cu biathlam dal li ah. Nangmah nih zeizong vialte kha na ser i nangmah na duhnak bangin an um i sermi an si, tiah a ti. Cucaah an biak. Pathian khi sertu a si caah a sermi minung nih a biak lai. Jesuh nih Samaria minu sinah Pathian cu thlarau a si. A biatu hna nih thlarau le biatak in an biak awk si. Zeitik hmanh ah palh hlah u mu. Tuzing ah bia ngaimi nih zeitik hmanh nan nunnak ah palh ti hrimhrim lo. Zeiruangah Pathian khi kan bia? Sertu a si caah si. Kei cu sermi ka si. A ka sertu kha ka biak. Ka biak tik zongah thlarau le biatak in ka biak lai. A sawsawh in biak ding. Hmurka lawnglawng biak ding men si lo, ruahnak sawsawh in si lo, kan thlarau le i biataknak bak in Pathian cu biak kha kan lim. Zeidah pahnihnak? Atu cu biak si lo thangṭhat timi ra. Zeiruang ah Pathian kan thangṭhat lai? Kan thangṭhatnak ding cu sertu a si caah a si ti lo. Hi biafang nai tlaih i ti mu hmailei ah. Zeiruang ah Pathian khi kan thangṭhat? Kan thangṭhatnak a chan cu mu a kan khamhtu si ca si. Sertu a si caah si ti lo. A kan khamhtu si caah kan thangṭhat. Cucaah thangṭhat timi le khamh timi hi ai ṭhen bal lo. Biak timi le ser timi ai ṭhen kho lo. Biak cu ser a si lai i thangṭhattu cu khamh a si lai. Khakha Laimi nih chairman a ṭuanmi zarhpi zing i pumh chairman a ṭuanmi vialte nih an hngalhthiam lo caah an fonh i cheukhat hna nih cun hiti hna hin an chim cu thawhlawm kholh lai te hna khin daw kan chawn Pathian kan biak lai an ti cu a se kan chawn Pathian kan thangṭhat lai hna an ti cu thawhlawm khi mu biaknak ah si lo thangṭhatnak zong si lo Laimi nih thil sining kan va hngalh lo le kan biakal ning hmanh kan hngalh lo ning hi lungfim a za hngalh a za. Thawhlawm kan thawhmi khi biaknak ca si lo, thangṭhatnak ca si lo. Zeidah si? A rian thiang kan ṭuannak si. Cucaah thawhlawm kong a si paoh ah chairman nih zeitin dah chim lai? Peknak in Bawipa rian kan ṭuan cang lai ti ding si. Peknak in Bawipa rian kan ṭuan. Cheukhat cu phungchim in rian an ṭuan. Phung a chim kho lomi nih peknak in Bawipa rian kan ṭuan ve. Chawva in kan ṭuan. Cucaah thawhlawm kan thawhmi khi biaknak ruang kan thawh si lo, thangṭhatnak kan thawhmi si lo. A rian thiang kan ṭuannak caah kan pek. Khakha Laimi chairman ṭuantu nih an thei tawn lo caah biahman ding kha an piang tawn lo. Tuzing hi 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 a cawngmi nih cun mu hmailei ah nan i pumhnak pakhat khat ah chairman nan ṭuan tikah nan piang sang lai. Cu zeidah a si? Pathian cu sertu a si ruangah kan biak. Ser le biak zeitik hmanh ah ai ṭhen lai. A pahnihnak ah Pathian cu khamhtu a si ruang kan thangṭhat. Israel mi nih rili sen kam ah khuang an i lak i lam pa in an thangṭhatmi kha zei ruangah? Pathian nih a khamh hna cu teh. Pathian kha khamhtu a si kha an van hngalh cang. Ehe, kan Pathian hi Egypt ralkap kut i kan thi ding mi a kan kham hi te. A kan luatter bak a kan kham bak hi te ti an van hngalh tikah cun khamhtu Pathian kha hla he khuang he lam he an thangṭhat cang. Cucaah thangṭhat le khamh kha aa tlai i biak le ser kha aa tlai. Ṭhen khawh a si lo. Kha kal ning te kha hmailei zong ah tlaih i zuam u. Zeiruangah Pathian ka biak a ka sertu si caah. Zeiruangah Pathian ka thangṭhat a ka khamhtu si caah. A pathumnak, zeiruangah Pathian rian hi ka ṭuan? Amah cu ka bawi si. Sal nih a bawi a renh tawn. Sal nih a bawi rian a ṭuan. Cu bantukin rianṭuannak he aa pehtlaimi ahcun Pathian sal kan si. Roconak he aa pehtlaimi ahcun Pathian fa kan si. Roco ahcun Pathian fa kan si ko. Vancung roco ding ka Pathian fa ka si. Asinain roco si ti loin vawleicung ka nun chungah Pathian rianṭuan ka tim ahcun rianṭuan he aa pehtlaimi cu fa kha si ti lo sal sal lungput in kan Pathian hi kan renh lai a rian kan ṭuan lai. Zeiruangah a rian ka ṭuan? Amah cu ka bawi si. Ka Pathian cu bawi si cang. A biafang kal ning i philh hrimhrim hlah u mu. Pathian cu sertu a si. Sertu a sinak in kan biak lai. Pahnihnak, Pathian cu khamtu a si. Khamtu a si ruangah kan thangṭhat lai. A pathumnak, Pathian cu lei le van ah bawi bik a si. Cu ruangah sal lungput in amah kan rian lai. Amah rian kan ṭuan lai. Hi thil pathum hna hi tu zing ah fel le fiang hei kan theih cu a a ṭha taktak i a sunglawi taktak mi si i kha hi Lungmili Ministry ah bia a ngaitu vialte hmailei ah Zoom in a kan zohtu le hmailei zongah a rak zohtu ding ah an um si ahcun zeitik hmanh ah palh ti lo dingmi thil pathum hi i cinken u law. Pathian timi Jehovah Pathian cu sertu a sinak in ka biak lai i cu Pathian ṭhiamṭhiam cu khamhtu a sinak in ka thangṭhat lai i cu Pathian ṭhiamṭhiam cu lei le van ah bawi bik a sinak in amah rian ka ṭuan lai. Amah ka rian lai. Hi thil pathum hi tu zing ah fel tein kan theih ahcun kan nun chung vialte a kan hruaitu si. Cucaah philh hlah. A dang zong kal hlah si tu zing cu. Khakha sa tuk. Dal 14 le dal 13 le dal 14 le dal 15 ah dal thum hi a za tuk tu zing caah cun hmailei tu cu khulrang in kan kal kho cang lai. Hi tu zing i kan phaknak tu hi cu zeitluk in dah a biapi ti a sunlaw tiah cun kha tlang ka van komh hmanh lai mu. Egypt ram in saltannak in an chuak. Lamthlurpi ah kal loin rili sen lei ah an kal. Rili sen an pha. An hnunglei in Egypt ralkap nih an dawi hna. Rili sen kam ah thah dih an timh cang. Sinain Pathian nih Moses hmang in bia a chim i, Ṭih hlah u, khi Egypt ralkap mi hna zeitik hmanh nan hmu ti lai lo. Nan ca Pathian nih a doh lai, a ti. A rauh hlan ah Pathian nih Moses hmang in rili sen cu a reuter i a cahter i vawlei ro ah a canter i cuka vawlei ro ah cun Israel mi Pathian miphun cu an kal i varal an chuak dih cang. An hnung in Egypt ralkap nih an dawi ve hna i rili sen chungah an lut i pakhat hmanh an chuak manh hlan ah pakhat hmanh an kir manh hlan ah rili sen ah kha aa tong ṭhan i a thah dih hna. Cu ruangah rili sen kam ah Israel mi nih cun an Pathian Jehovah cu Yahweh cu sertu lawng si loin khamhtu a si an van hngalh cang i ehe kan Pathian hi a kan sertu kan rak timi a kan khamhtu zong pe si hi ti an hngalh i rili sen kam ah lunglawm e emin khuang he lampa he an thangṭhat timi kha kan hmuh. Cucaah kannih zong nih hin kan Pathian hi a kan sertu lawng si loin zungzal thihnak hell mei in a kan khamhtu a si ti hi kan nunnak nih a hngalh ahcun cu Pathian cu lunglawmhnak he thanuamnak he a herh si cun kut bengh zong in lam zong in amah hi thangṭhat awkah a tlak taktak mi a si ti hi kan hngalhfian hi a herh ngaingaimi a si ti hi tuzing ah hin fel tein hngal u sih law hi biafang pathum hi philh ti lo. Pathian cu a pakhatnak a Pathian Pathian cu nangmah aan sertu a si caah ṭihzah upatnak hin bia zungzal. Pahnihnak, cu Pathian cu zungzal thihnak helmet aan khamhtu si caah lunglawm thanuam tein amah hi thangṭhat i tim. Thangṭhat tlak. A pathumnak ah cu Pathian cu lei le van ah bawi bik a si caah sal lungput in Zum awk tlak tein vawlei na nun chung vialte amah hi rian a rian hi ṭuan. Hi Lungmili ministry ah bia ngaitu vialte cu biafang pathum philh ti hlah. Ka nolh lai. Pakhatnak, Pathian cu lei le van le a chungah ummi thil vialte minung in he Mirang nih universe a sertu a si caah ṭihzah law amah kha bia. Pahnihnak, cu Pathian cu zungzal thihnak hell mei chungin a fapa ngeihchun Jesuh Khrih hmang i aan khamhtu si caah vailamtahnak thisen in aan khamhtu si caah lunglawm thanuam tein amah hi thangṭhat. Pathumnak, cu Pathian cu lei le van ah bawi bik le nawlngeitu bik a si caah leicung na nun chung caan tawite hin mu Zumh awk tlak in amah hi rian a rian i ṭuan. Ya phungchim ka thiam lo cu teh na ti khawh men. Phungchim lawng hi Pathian rianṭuannak si lo. Na chim khawh lo zongah mu phungchimtu caah thla zong cam. Cu lawng si lo zeidah si ṭhan? Peknak in Bawipa rian na ṭuan khawh. Cucaah lele van a bawi bik a simi na Pathian hi zumhtlak in amah rian. Sertu Pathian bia law, khamtu Pathian i thangṭhat law, lele van a bawi bik a simi na Pathian hi rian. Hi biafang pathum hi tuzing ah i tlaih kho in leicung na nun chung vialte aan hruai a si ahcun Thlarau lei thluachuah he lei thluachuah he na hmuh khawh lai timi kha tuzing i kan cawnmi siseh law Pathian nih kan dihlak sa thluachuah kan pek piak ko seh. Amen. Amen. Kan lawm kan lawm kupa. Si a fiang ngai cucun a tampi a fiannak zong kan ngei cucun hlawknak zong tampi kan nei ti kha a van chim ka duh. Ngaitu vialte zong tampi nan na fiang cio lai i hlawknak zong tampi nan ngah cio lai ti kha zumnak ka ngei le ka pa sau dak te na van ṭhu cang ko nain biahalnak kan van tuah kho la maw na ba tuk la maw? Kan tuah ko kan tuah ko. Eh si vaya biahalnak kha pumpak in kuatmi oh comment an rak nizan ah an rak kan hal mi si le mu biahalnak pakhatnak ah khan nizan ah nangmah an ṭial ning kan van rel la mu. Oh. Biahalnak pakhatnak Moses chan lio kong ah khan nizan ah sayapa a chimnak ah cun Israel mi hna kha Izipt mi hna nih an rak thet taktak hna lo a ti. A si ahcun an rak thah taktak hna lo ahcun Moses kha thuh a rak hau hnga maw ti. Mah kha biahalnak pakhatnak si. Oh. A si ngai ti. Khakha Bible ah kan hmuh ning cu Faro siangpahrang nih order a chuah. Israel mi paohpaoh nih an hrinmi an fa an fa lakah fapa simi cu that u order chuah. Thah a fialmi hna cu nauhlawmtu a phua sayama nauhlawmtu an si. Asinain nauhlawmtu nih khan Pathian an ṭih caah an fapa kha an that lo timi kha kan hmu. Mah kha kha mu a thli thup a si. A thli tein an tuahmi dawh si cu. Faro siangpahrang nih order chuahmi kha amah ning in a kal peng. Fapa cu thah ding ti order kha a dir peng. Cun mu thahmi pakhat hmanh an nei lo ti kha ruat hlah u. Nauhlawmtu nih khan fapa that loin an thuhmi, an thah lomi an um lai nain thahmi tampi zong an um kho. Khakha theih peng ding si. A phen ah thahmi tampi zong um kho. Cu ruangah zei ruangah dah Moses kha thuh a herh? That ding i order kha a nung peng. Moses zong thah khawh a si peng. Cu ruangah thuh a herhnak kha si. Kha thil sining kha ṭha tein theih a hau i ram khat chung siangpahrang nih order a chuahmi cu fapa paohpaoh thah ding. Asinain nauhlawmtu nih khan Pathian an ṭih caah an thah lomi a um. Khaka ah khan nauhlawmtu nih an thuh khawh lomi an thahmi zong cu zeizat dah um lai? Kha thil sining a phen i thil a ummi kha mu kan hngalh chih a herh tak i cu ruangah Moses zong thu a herhnak cu fapa thah ding order kha lak a si rih lo, a sining ten kalpi a si caah thuh a rak herh ve. Thahmi ah ai tel sual lai ti kha. Cucaah midang zong kha pakhat hmanh an that lo tinak si lo, thahmi zong tampi an rak nei ko lai. Nauhlawmtu nih an thuh khawh lomi an thahmi khi zeidah si lai? Mu khakha fel tein kan theih cu a herh ngaingai si. Si fiang ngai, biahaltu zong na fiang ṭheo la ti zumnak ka ngei le biahalnak pahnihnak ah khan Korin kuat khat Korin dal thum cang 16nak ah Pathian biakinn nan si kha nan hngalh i Pathian thlarau nan chung i a um zong kha nan hngalh tiah a ti. Zumtu hi Pathian biakinn kan si ahcun atu Pathian ni fatin kan i pumhnak hi tah zeitindah kan auh lai? Cun a kan hruaitu kan pale nih biakinn thiang, a tlang thiang tiah an hman lengmangmi hi a dikmi a si maw ti mak kha biahalnak pahnihnak. A ṭha taktak hi biahalnak hi. Atu lio ah hin caan ka neihnak i ka chim lengmangmi cu Laimi nih hin biafang kan rak palhmi, a sining in kan rak hman lomi a um ka ti. Cucu zeidah a si ti ahcun minung kut in kan sakmi mah khikhi biakinn kan rak timi kan palh ngaingai. Kan i pumhnak caah kan sakmi khi biakinn si loin biaknak inn tu a rak si. Biaknak inn a si. Zumtu nih Pathian kan biaknak inn a si. Biakinn a si lo, biaknak inn a si. Khakha atu hi ka chim lengmang mi si. Satan hi a fim tuk i a kan hlen lengmang ko. Biafang zong na kan hlen cu mu. Thil a si lo ning i hmuhter kha kan tim peng cu. Cucaah Satan hlennak ruangah minung kut in sakmi biaknak inn khi biaknak inn ti loin biakinn a kan titer i cu ruangah chairman vialte nih a tlang thiang ah kan ra, na tlang thiang ah na biakinn thiang kan ra kan timi khi hlennak ruangah kan timi si i Baibal nih biakinn a timi cu kut in sakmi khi a si lo. Amah Pathian nih a kut bakin a sakmi biakinn cu hi kan pum hi a si ti kha Baibal nih fel le fiang tein kan chim. Cu ruangah cun na pum ka pum hi biakinn a si ti ka hngalh taktak ahcun zeidah a chuak lai? Atu nan relmi kha caang 17nak te kha van rel ta hmanh zaangfahnak te. Caang 16 kha nan rel i caang 17nak kha van rel hmanh. Kuatkhat Korin dal thum caang 17nak kha. Cucaah ahohmanh nih Pathian biakinn cu a hrawh ahcun amah cu Pathian nih a hrawh ve lai. Zeicahtiah Oh, si rel ko. Zeicahtiah Pathian biakinn cu a thiangmi a si i nanmah hrimhrim cu biakinn cu nan si. Oh, khaka zawn ah khan mu biafang pakhat le an i palhmi a um. Cucu zeidah a si tiah mi zei paoh nih Pathian biakinn cu a hrawh ahcun kha hrawh timi kha an palhmi si. Khakha hrawh a si lo. Mu. Mah hi kong hi a mak ngaingai. Minung hi palh kho kan si timi hi a rak hmaan tuk i Pathian dah ti lo cu minung cu a palh kho. Baibal lettu zong hi minung an si caah an palh kho. Kei zong hi Baibal lettu ka si ve i minung ka si caah ka palh kho. Lai Baibal thiang lettu mi an rak palh. Cu lawng si lo, Mizo Baibal zong ah hika hi an rak palh. A hramthok te an rak palh. Asinain atu ah i Mizo Baibal a thar in an van lehmi cu an palh ti lo. Cun hika zawn hi mu, hi ka hawipa atu i ka fanu upa bik a ṭhitu hi Dr. Sui Lian Mang fapa si. Dr. Sui Lian Mang cu Falam Bible a lettu a si ve, atu hi a leh i a chuah zong chuah cang. Kha zong kha rak palh. A inn bak ah ka tlung in na palhmi na hngal maw ka ti, kan van chim cang cu mu. Cu zeidah si? Mi zei paoh nih Pathian biakinn cu a hrawh ahcun timi kha a rak palh ve. Mah hi rem a hau hi na palh hi ka ti. A tuan sa hoi cung tum nih cun a palh ti lo. I kei zong nih ka palh lo. Kha ka zong te ka palh ve lo. Kha ka rel hmanh lai mu. Lai Bible thiang he khan cuai ah thlai hmanh u cang hlei sarih nak kha ka rel cang lai. Ka van ngai hmanh u. Mi zei paoh nih Pathian temple ka ti ke cu temple cu a thurter ahcun amah cu Pathian nih a hrawh ve lai. Ha. A hmasa kha thurter tiah leh ding si. Hrawh tiah leh ding si lo. Mi zei paoh nih Pathian biakinn cu a thurter ahcun, a thurhnawmh ahcun tiah leh bak ding si. Khakha Laimi nih an rak palh i mi zei paoh nih Pathian biakinn cu a hrawh ahcun amah cu Pathian nih a hrawh ve lai ti. A cung zong a hrawh, a tang zong a hrawh. Kha hrawh hrawh timi kha Mirang Bible ahcun zeidah si? A cung kha hrawh si lo. Mirang Bible ahcun if anyone defiles the temple of God, defiles this. A tanglei kha zei? Mirang ah destroy kha. God will destroy him. Amah cu Pathian nih a hrawh lai, destroy. A cung kha destroy si lo, defile a si. Cucu zei? Thurter a si. Cucaah cun hi kan pum hi Pathian biakinn a si caah thurter ding a si lo. Atu ah hin kutsakmi biak biaknak inn khi biakinn kan ti ruang kan palhmi cu zei? Kan i pumhnak biaknak inn ah ahohmanh nih kuak kan zu bal lo biakinn chungah. Zeicah Pathian biakinn ah kan ruah. A chung i kuak zuk cu kan duh bak lo. Kuak zumi zong nih zarhpi zing ah biakinn a panh i biakinn a phak lai ahcun a kuak kha a hlonh ko. A chung i lupi kan duh lo. Asinain kha zoh hmanh. An i pum, an i pum in a si pahnih hrawng an chuak i leng an chuah tikah kuak zuk ṭhan ai. Kha zeitluk in dah a pal? A palmi cu zei? Kut i sakmi biaknak inn sung i kuak zuk cu a duh lo nain Pathian nih amah kut bakin a sakmi biakinn tu ah kuak a zu ai. Hi ka pum cu biakinn si ai. Ah. Kut in sakmi biaknak inn tu kuak zuk duh lo. Pathian sakmi biakinn taktak tu a kuak zu. A let talam in kan um. Khakha thil kan palh tawn ca si. Cu ruangah cun mi zei paoh nih Pathian biakinn cu a thurter ahcun a ti caah hi kan pum hi Pathian biakinn a si caah thurter ding kha Pathian nih a duh lo timi zong kan hngalh a herh ngai si. Khakha thil umtu ning si. Se ka pa ma kha zawn te khan tlawmpal te ka van hel duhmi cu Bible kong te Bible kong te kha hong si la le atu Atu hi kan nih hi phone chung ummi khi kan zoh pah lengmang la mu. Phone chung ummi ah hin New King James Version le atu Laimi nih an leh Lai holh i ai lehmi hi cu English Standard Version ti si rua ka ti. Si lo. Lai holh Lai Bible thiam lehmi cu Good News Bible si lai. TV. Eh si rua ti. Okay, maka kha va si ko seh law. Vaya maka kanmah Lai Bible i a lehmi ah khan mu. Atu nai i na van chimmi kha destroy kha a hmen ve ko taka hmasa ta khan defile na timi zawn khan destroy a hmen le khan ning khan rak leh ti kha hong fiang ngai. Oh, si si si. Mi hi New King James Version hi le makha Good New na van ti ma cu Good New. Oh, si Good News Bible. Okay, mi hi khi zeidah ai dannak si? Ai dannak maw? An biafang kha ai dang ngai le hmete. Si, a dang tuk tuk lai. Zeicahtiah Good News Bible timi cu a min taktak cu TEV si. TEV ti cu a long form in zei? Today's English version ti si. Nihin ah hmanmi Mirang holh in lehmi tinak si. Le khakha atu Lai Bible thiang an lehnak a si caah a biafang tampi ai dang lai. A tawinak in kan chim ahcun nihin ah an hmanmi Mirang holh, market zong an hmanmi holh, khuazei paoh an hmanmi Mirang holh kha si. Asinain King James le New King James timi cu hlan lio ah Mirang a simi taktak nih an rak hmanmi Mirang holh si. A tawi lai kan Kawl holh kan hlan chan a sit deuh si. Atu i Good News Bible cu a hong ṭu deuh cang. A hong deu deuh cang tinak kha si. Cucaah cun zei khom hmanh sehlaw hika zawn ah hin i Good News Bible i an leh i a pahnih ten destroy a hman ahcun a palh lai lo. Asinain Bible a hlun taktak ahcun a pahnih khan destroy a si hrimhrim lo. Pakhatnak ah defiles a ti lai. If anyone defiles the temple of God timi si defiles si a tanglei ah God will destroy a ti tikah kha kha destroy Pathian biakinn kha kan hrawh ah kan thurter ahcun Pathian nih cu a thurter cu a hrawh ve lai tinak kha a um peng cu si. Si a fiang a fiang kai lawm. Mukha zawn te kha ka van fiang deuh lo la. La ka pa pakhat te ka van pe ṭhan la maw na ba tuk nga maw? Si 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 pe pe ko. Eh vaya biahalnak pathumnak se ta tuan deuh an hal mi kha ai khat peng a minung kha. Pathumnak ahcun kan i pumhnak hmun maw a thiang kanmah dah a thiang kan i pumhnak hmun hi Baibal nih zeitindah a auh a ti. Oh, fel tein ka chim lai. Tawi tein Biakam Thar Baibal nih hin minung kut i sakmi biaknak inn hi a ṭihmat a piuhnak Baibal ah pakhat hmanh um lo. Mah kha theih peng ning si. Jerusalem temple kha Judah mi ta si i Khrihfa ta si lo. Judah mi nih Khrihfa an i pumh zong kha an rak siang ti lo. A hnu ah kha temple zong kha AD 70 an hrawh. Rom cozah nih a hrawhmi si. Kha hnu ah khan Israel mi nih nihin ni tiang temple an sa kho ti lo. Cu khuaruahhar a si. Minung kut i sakmi kha a um ti lo. Cu ruangah fel tein ka chim lai. Biakam Thar Baibal nih hin minung kut i sakmi biaknak inn hi a ṭihmat a piuhmi a um lo. A sak zong an rak sa lo. Zeicah a sak zong an ngamh lo. Rom Rom cozah nih zumtu kha thah dih a rak timh caah biaknak inn sak zong an rak ngamh lo. Pumpak inn tu ah khan a thli thup in an i pum kha. Biaknak inn cu an sa ngam hrimhrim lo. Le cucaah cun hi Biakam Thar Baibal nih hin minung kut i sakmi biaknak inn khi a um lo, a ti hmanh a piuh lo. Asinain nihin ah minung kut in sakmi biaknak inn tampi um cang. Cucu a ṭha ko. Sak awk si ko. Zeicah? Pathian kan biaknak hmun, kan thangṭhatnak hmun ah kan hman caah a ṭha ko. Asinain zeitik hmanh ah kan philh lo dingmi cu kanmah hi Pathian biakinn taktak kan si ti hi Bible nih a chimmi si. Bible nih a ṭih hmanh a piuhmi biakinn thiang cu kanmah kan pum hi si ti hi Biakam Thar Bible ah fel tukin a langh caah hi kan pum hi Pathian biakinn thiang taktak cu a si ti hi zeitik hmanh ah zumtu nih kan philh lo dingmi a si. Atu ah Kawlram ah Kawl ralkap cozah nih biakinn tampi an khangh cang. Biaknak inn. Asinain kan pum a um rih ko. Biakinn thiang taktak kan pum a um rih. Kan i pumhnak biaknak inn cu an khangh hmanh ah hi kan pum hi biakinn taktak a si ti kan hngalh ahcun mah hihi thiang tein kan umter peng a herh timi tu kha hngal usih law cucu Bible cathar nih a ṭihmat a piuhmi a si ti hi kan theih peng a herhmi cu si. Si kan i lawm. Le pakhat te van hal ta ka dum ni zan ah khan amin cu ka van chin chia ti lo ah vai ah nizan live kan thlahmi khan comment in bia van hal la a phiat la amin kha ka chin chia ti lo. Asinain pakhat te ka van chin chia mi cu UPC khi Protestant an survey maw timi kha biahal na a tial le a phiat cang na amin zong ka chin chia ti lo te kha nangmah ning te si theo la cu. Oh, si. UPC cu Protestant an si lo. A sining taktak UPC Khrihfa an si lo. Zeicahtiah Bible nih a cawnpiakmi Pathian pakhat ah mi pathum, Pa, Fa, Thiang Thlarau, thumkomh Pathian an zumh lo caah Khrihfa an si lo. Jehovah Witness zong khi an zumh lo caah Khrihfa an si lo. Cun Judah mi Judaism zong hin hin ni tiang ah thumkomh Pathian an zumh lo caah Khrihfa an si lo. Cun Muslim zong khi biakam hlun tampi an zumh. Jesuh zong hi prophet an zumh. Asinain Trinity an zumh lo caah Muslim zong Khrihfa an si lo. Cucaah Trinity a zum lo tu hi Khrihfa an si hrimhrim lo i Protestant zong an si lo. Cucaah UPC cu Khrihfa an si lo. Protestant zong an si lo timi kha kan theih a herh taktak ti si. Si a siseh ke lawm. Le ka hin kha kanmah lei in a biahal ding a ngei ding a ngei mi nan um maw? Tuzan cu ka hal rih la lo ka cu a van tam pah ko kha. Kei zong ka chia rih. Mu deuh ah ba tuk sul la. Hello, siseh biahal awk kan neih ti lo ahcun tuzan kan caan kha mah vial hong si lai i nizan ah ka chimmi te kha ka van peh ṭhan ta la. Zeicahtiah cun hi Bible cawnpiaknak hi theih kan herh taktak. Kanmah lila hmanh hi tam tuk nun a kan chimh, ce nun zong a kan bawmh. E a fian zong kan fiang tuk. Mah caah cun kan miphun ningpi kan theih kha kan duh bakmi si. Cucaah cun share kha rak kan bawm u. Share khan kan hawinu kan hawipa sin te ah khan rak phenhter khawh kha rak zuam cio u ti te kha donghnak bik va sawp ta hna ka duh le ka hin ka pa nih thla kan campiak lai i cuticun tuzan kan caan hmannak kan dihter ko hna lai. Oh, thla ka cam lai. A thianghlim kan daw biktu Jehovah kan Pa. Kan cungah na ṭha tuk. Kan i lawm taktak. A bik takin kan nih Kawlram le ah sa le ral karlak ah kan um. Asinain rili ral i ummi na dawtmi hna he zum hmang i hi bantukin na bia cawn khawhnak kan neihmi hi a sunglawi taktakmi na thluachuahnak si kan i lawm. Na bia ngaitu vialte cungah na bia thluachuahnak hi tlung sehlaw an umnak hmun cio in biak awkah a tlakmi sertu Pathian, thangṭhat awkah a tlakmi khamhtu Pathian, Ren awkah a tlakmi Bawi bik Pathian na sinak hi an hngalh i an in biak i an in thangṭhat i an in renh khawh nakhnga Nangmah nih na bia ngaitu vialte cungah na thluachuahnak a thar in tlunter hram law, thaizing lei zongah i ton ṭhannak caan ṭha kan hmuh khawh nakhnga nangmah nih lam kan hruai hram ko. Jesuh min in thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Amen. Siseh, ka pa kan i lawm tuk. A zoh a kan zohtu a kan ngaitu na cungah kan i lawm. Pathian nih thluachuah pen hna seh kha. Lo, amen, kan i lawm.